Diolch i ni fyddio. Diolch i ni Dduw unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron. I ni cyflwyno'n hamser i ti, yn gofyn i ti agosau ato ni hun. Nerthyn ni'n harwain ni yn ein haddoliad. Tywalt ysbryd arno, mi ni gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau yn gyntaf, eich atgoffa am yr oedfa nos Iau sydd yn dod, Rhagfyr yr ail, hanner awr wedi 7 yma yn y capel ein noson o garolau. Gobeithio fydd yr oedfa hon yn cael ei ddarlledu'n fyw ar-lein hefyd. Hefyd, o ran yr oedfa Nadolig ar Rhagfyr 24, yn hwyr yn y noswyl y Nadolig, fyddwn ni'n cynnal ein hoedfa croesawyr Nadolig, ond fydd yr oedfa honno yn unig ar-lein. Bydd ein hoedfa nesaf ar ôl noson y garolau nos Iau pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Fel y gwyddoch chi, ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y Sul. Os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith, mae croeso chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiad. Nawr, gadewch ni droi at air Duw, at yr Efengyl yn ôl Ioan, y 9fed bennod. Ac fe gewn ni ddarllen yr 7 adnod gyntaf ac yna ail ymuno'r darlleniad adnod 39. Felly Ioan, y 9fed bennod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac wrth fyned heibio fe a gan fi ddyn dall o'i enedigedd a'i ddisgyblion a fynasant iddo gan ddywedyd, Rabi, pwy a bechodd, ai hwn ai ei rieni, fel y genyd ef yn ddall. Yr Iesu atebodd, nid hwn a bechodd, na'i rieni chwaith, eithyr fel yr amlygyd gweithredoedd Duw ynddo ef. Rhaid i mi weithio gwaith yr hwn am hanfonodd, tra ydyw hi yn ddydd, y mae'r nos yn dyfod pan na ddicho neb weithio. Tra ydwyf yn y byd, goleini'r byd ydwyf. Wedi iddo fe ef ddywedyd hyn, fe a boerodd ar lawr ac a wnaeth glai o'r poerin ac a urodd y clai ar lygaid y dall. Ac a ddywedodd wrtho, dos ac ymolch yn llyn Siloam, yr hwn a gyfieithyr anfonedig. Am hynny fe aeth ymaith ac ymolchodd ac a ddaeth yn gweled. Ac yna adnod 39. A'r Iesu ddywedodd i farn y deithim i'r byd hwn, fel y gwelai'r rhai nid ydynt yn gweled, ac yr elai'r rhai sydd yn gweled yn ddeillion. A'r rhai o'r Phariseaid a oedd gydag ef a glywsant y pethau hyn, ac a ddywedasant wrtho, ydym ninnau hefyd yn ddeillion. Yr Iesu ddywedodd wrthynt, pe deillion fyddech, ni byddai arnoch bechod, eithyr yn awr meddwch wi, yr ydym ni yn gweled, am hynny y mae eich pechod yn aros. Byddai bendith Duw ar ei air, sancta Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn dod o flaen do'r seddfainc trwy enw, trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac oherwydd yr hyn a wnaeth yn ein lle ni, yr hyn a ddarparodd ar ein cyfer ni, y mae modd i ni ddod at ti fel dy blant, fel rhai sydd wedi'n golchi'n wynach na'r eira, rhai sydd yn gwisgo clogi'n cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist ei hun, ac felly o Dduw i ni yn gallu dod yn hyderus at ti, gan dy fod yn dad nefol i ni, dy fod yn un sydd yn gofalu amdano, rwy ti wedi rhoi addewidion dir i ni fel dy blant, ac o Dduw maddau ni nad ydyn ni yn manteisio ar yr addewidion yma, nad ydyn ni'n atgoffa'n hunan o'th addewidion di, fel dy blant, yr holl freintiau sydd yn berchen i ni. Ac eto Dduw, mor aml i ni yn byw fel rhai sydd yn bell oddi wrth i ti. Helpa ni felly i ddyrchafu ein llygau tuag at ti, i godi'n golygon, i'n hytgoffa'n hunan o'n sefyllfa, yn perthynas â thi, ein bod yn blant i ti, a fod yn dad i ni. Felly o Dduw i ni yn gofyn i ti, i ddelio ni hyd yn oed o'r newydd heddi, gad i ni brofid agosatrwydd, gad i ni brofid ysbryd ar waith yn ein bywydau ni, yn ein dwyn yn agosach at ti. O Dduw, i ni yn gofyn am yr tywalliad yna o'r ysbryd glân, i ni yn gofyn am yr ymweliad dwyfol o'r nef, i ni cael profi dy bresenoldeb mewn ffordd nad ydyn ni wedi brofi o'r blaen, i ni brofi agosatrwydd nad i ni wedi brofi o'r blaen. Gad i ni o Dduw fedru dy ddyrchafu di yn ein canu ni, yn ein gweddio ni, wrth i ni fyfyrio ar dy berson di. Gad i ni o Dduw i deimlo rhyfeddod yr Efengyl nawr ac yn ystod y cyfnod yma sydd yn agosau at y Nadolig. Ac felly o Dduw i ni'n cyflwyno'n hoedfawn arbennig ac yn gwybod o Dduw yr holl bethau sydd yn gweithio yn erbyn dy air di yn y dyddiau tywyll yma, yr un drwg yn ymosod o bob un cyfeiriad,
Ac yna o Dduw i ni yn gweddio, y byddu di yn peri, y bydd yr rhai sydd fod yma nos iau, na fydd na rwystre yn dod ar ei traws ac y byddant yn dod. Y rhai o Dduw sydd yn bwriadu gwrando ar-lein, y byddu di yn peri, na fydd na rwystre yn dod ar ei traws nhw. Ac o Dduw i ni yn gofyn am un peth, y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu. Dydyn ni ddim yn gofyn am niferoedd mawr, o Dduw i ni yn ddiolchgar pan mae pobl yn dod. Ond o Dduw i ni yn gofyn am un peth, i ni brofi dy bresenoldeb di mewn ffordd real a phersonol. Gad i bob un ohono i fedru dweud ein bod wedi cyfarfod ath y di ac y bydd ein haddoliad yn dy blesio di. Felly o Dduw gweithio yn ein plith. Tyrd a pobl o'i tywyllwch i oleini yr efengil. Gweithio yn ein plith ni heddiw. Ni'n gyflwyno bob un oedfa yma ac ar hyd a lled o wlad lle mae dair yn cael ei ffrigethu'n ffyddlon. Ni yn gweddio o Dduw am cael gweld dyddiau gwell, dyddiau lle bydd yr enw'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei anrydeddu, yn cael ei garu, yn cael ei ddyrchafu. Felly o Dduw Tyrd, bendithio ni nawr tywalt ysbryd arnom, diogela ni rhag ymysodiadau'r un drwg. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch ni ganu emyn rhif 47, llais hyfryd, rhad ras sy'n gweiddi dihangfa. 47 gen i sefyll i'w chanu.
Fe ddaw'n testyn o'r efengil yn ôl Ioan yn 9 benod ac adnod 39. Ioan 9 adnod 39. Yr Iesu ddywedodd, I farn y deithim i'r byd hwn, fel y gwelai'r rhai nid ydynt yn gweled, ac yr elai'r rhai sydd yn gweled yn ddeillio. Mae gwirthiau'r Iesu bob tro yn ategu'r ffaith mae ef oedd mab Duw. Ond mae yna gymaint o wersi yn ddynt. Ym mhob un o wirthiau'r Iesu mae yna wers. Ond hefyd gwersi wrth weld ymatebion pobl i'w wirthiau. Mae yna wers yn y wirth, yr un sydd yn profi caredigrwydd y wirth, ond hefyd mae yna wersi i'w dysgu o weld ymateb y bobl i'r gwirthiau. Rhoddwyd golwg i'r gŵr dall yma. Os cyfle amser ganddoch chi ddarllen yr holl benod, fe ddarllenwch chi am wirth i'r gŵr dall. Ond am ymateb a welwyd. Onid yw ymateb fel y cafwyd gan y Phariseaid yn dweud cyfrolau. Mae'r ymateb y bobl oedd wrth law yn gweld yr hyn a ddigwyddodd yn dweud lot fawr wrthych chi am yr rhai oedd yn siarad. Adnod 16. Yna, rhai o'r Phariseaid a ddywedasant, nid yw'r dyn hwn o Dduw gan nad yw fe yn cadw'r saboth. Os nad yw hwnna'n dweud rhywbeth wrthych chi am Phariseaid, os nad yw hwnna'n dweud wrthych chi am bobl crefyddol, dwi ddim yn siŵr be fedrith unrhyw un dweud. Mae yna gymaint fyna. Mae'n gweiddi mas o'ch blaen chi. Mae'n ofnadw fod y Phariseaid wedi gallu dweud y fath beth. Nid yw mab Duw, yr arglwydd Iesu Grist, sydd yn tu hwnt i bob cwestiwn y mab Duw, yn y proffwydoliaethau sydd wedi bod, yn y cyflawniad o'r proffwydoliaethau amdano fe, yn y gweithredoedd, yn y ffordd yn pregethu, yn y ffordd yn siarad, yn y ffordd yn ymdrin â pobl, yr oedd y cyfan yn pwyntio mai fe oedd mab Duw. Ac yna, mae'r arweinwyr crefyddol, y bobl dda yr oes honno, yn dweud, nid yw'r dyn hwn o Dduw, a dyma'r rheswm, gan nad yw fe'n cadw'r saboth. Wel wrth gwrs fod yr arglwydd Iesu Grist yn cadw'r saboth. Ond onid yw hwnna yn canu rhyw gloch i chi yn aml iawn o'r crefyddol sydd heb ddeall. Pan maen nhw yn gwneud môr a mynydd o bob math o bethau yn enw crefydd ac yn dweud dwi ti ddim o Dduw, gan dy fod ti ddim yn cadw'r saboth. Ond mi roedd yn cadw'r saboth, ond achos ei fod wedi iachau ar y saboth, fe benderfynon nhw, o na, dylech chi ddim iachau ar y saboth, mae hwnna yn erbyn ein traddodiadau ni, i ni mor gywir ymhopeth i ni wneud, roedd ganddyn nhw gymaint o reolau bach pitw cnawdol, gai fentro dweud di-ysbrydol, anysbrydol, smalio bod yn ysbrydol, ond dyna yw'r crefyddol. Os rhywun yn grefyddol ac heb fod yn wir yn blentyn i Dduw, maen nhw'n smalio bod yn grefyddol. Dyn nhw ddim falle'n sylweddoli bod nhw'n smalio bod yn grefyddol. Ond fe fydd rhain yn ymdrechu bod yn ysbrydol. Fe fydd na ryw soi. Fe fydd na ryw ymddangosiad. Fe fydd trio eich gorau glas i roi'r ymddangosiad. Dwi mor gywir yn y ffordd dwi'n gwneud pethau. Ac fe fydd na gadw reolau. Ac fe fydd na gwylltio pan nad yw pobl yn cadw at yr un reolau chi. I ni'n ei weld y heddi. Dwi ddim gwahanol i'r cyfnod y Phariseaid. Pobl sydd yn colli'r weledigaeth o beth sydd yn iawn. Pobl sydd ddim yn gweld y pethau sydd yn bwysig i sefyll amdano, ond yna'n chwilio am y pethau eilradd yma ac yna'n ychwanegu traddodiadau a rheolau. Cyhuddo'r Iesu o beidio cadw'r saboth. Mae'n warthus, ond mae'n swndio mor ysbrydol yn diwe. Dyw'r adnod yma, adnod 34, ddim yn dod ar ryw fawr o syndod. Chwaith i ni grandewch ar adnod 34. Hwy a atebasant ac a ddywedasant wrtho mewn pechodau y ganwyd tu oll ac a wyt ti yn ein dysgu ni a hwy a'i bwriasant ef allan.
Dwi'n ddim yn dod fel sioc gwaith nag yw. Pobl crefyddol, pobl a phroffes, pobl sydd yn honni bod nhw'n mynd i'r nefoedd, pobl sydd yn cadw pentwr diri o reolau, yn gallu ticio pob un bocs a 1,500 ychwanegol hefyd o'r holl draddodiadau ac yn ffyrnigo pan nad ych chi'n cadw pwynt 17A1 a pob un rhan arall o'r rheol maen nhw wedi wneud i fyny ac maen nhw'n gwylltio gyda'r peth. Ac yna, maen nhw'n troi at y gŵr yma gafodd profi y wyrth. Ac yn edrych arno, mae'n dweud, mewn pechodau y ganwyd ti oll. Ac a wyt ti yn ein dysgu ni? Wyt ti'n gwybod pwy i ni? Ni yw'r Phariseaid. Ni yw'r bobl crefyddol. Pidad neb a mentro dysgu ni. Ac o ganlyniad gafodd ei daflu allan. Ac hwy a'i bwriasant ef allan. O byddai canlyniadau enfawr i gael ei fwrw allan o'r synagog, a hyn am gael ei achau ar y sabodd. O'r fath gasineb sydd tuag at y gwirionydd, ond ydy o'n wir, dyw e ddim yn dod fel syndod nag yw. Dyw e ddim yn eich syni chi pan ych chi'n darllen ein, achos dyma yw hanes yr eglwys. Dyma sydd wedi bod erioed. Casineb tuag at y gwirionedd. Ond am ymateb gan y dyn a fi yn ddall. O, mae yna bentwr o ymatebion gwahanol yn does na. Grandewch ar adnod 38. Yntai a ddywedodd, dyma'r dyn dall nawr yn siarad, yntai a ddywedodd, yr o'i fi yn credu o arglwydd ac efe a'i haddolodd ef. Dyna chi wahaniaeth. Mae e wedi ddeall, Mae wedi cael profiad ysbrydol tragwyddol ac mae'n ymateb i'r Iesu, yr o'i fi yn credu o arglwydd. Mae wedi dweud bod e'n credu, mae wedi gwneud y proffes, y cyffes, ond mae hefyd yn dweud ti nawr yw fy arglwydd. Mae yna iachawdwriaeth lawn fan hyn, ond oes na. Anghofiwch yr un corff orom, mae hwnna'n hyfryd, ac ni'n ddiolchgar am hynny, ond mae'r un fwyaf pwysig fan hyn, yr un ysbrydol, mae e'n dweud, yr o'i fi yn credu, ac yna mae e'n ei gydnabod e fel ei arglwydd, fe yw ei arglwydd e. Ac mae e'n plygu lawr a'i addoli fe. Wel, dyna i chi. Dyna chi ymatebion gwahanol. Ond dim gwahanol i beth i ni'n gweld heddi. I ni'n ei weld e drwy'r amser. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych yn gyntaf ar y ffaith y daeth yr arglwydd Iesu Grist i wobrwyo, fe ddaeth i gosbi, ac yna cwestiwn ar y diwedd, gosodiad, a yw e wedi dod atoch chi, a ddaeth atoch chi? Wel, yn gyntaf, daeth i wobrwyo, adnod 39, ar Iesu a ddywedodd, i farn y deithim i'r byd hwn, fel y gwelai'r rhai, nid ydyd yn gweled, ac yr elai'r rhai sydd yn gweled, yn ddeillion. Wel, i ni yn gweld fan hyn yr rheswm y dath Iesu'r byd i farn y deithim i'r byd hwn. Nawr, i ni'n gwybod. I ni'n gwybod y dath Iesu Grist i achub dyn. I ni'n gwybod y daeth i agor ffordd i'r nefoedd. Dyna pam. I ni'n agosau nawr ond ydyn ni. A adeg yn Nadolig ac mae'r pwysigrwydd genedigaeth yr Iesu yn bwysig am un rheswm achos fe ddath ei'r byd, fe ddath ei achub dyn. Ni'n gwybod y daeth i dalu'r pris am ein rhyddid ni, dyna pam y dath e, oherwydd ein pechod ni. Ni'n gwybod hynny, i ni'n gaeth, ond ydyn ni'n gwybod hynny yn gaeth i bechod, i'r un drwg ac i ni'n gwynebu colledigaeth, ond y daeth yr arglwydd Iesu Grist i ddelio hyn. Ni'n gwybod hynny. O'i aire, i ddelio â phechod, i ddelio a'n condemniad ni, ac i ddelio ar gosb am ei methiannau ni. Ond sylwch, mae'n dweud y geiriau yma, i farn y deithim i'r byd hwn. Dych chi erioed i sylwi mewn achos llys o dro i dro. I ni'n clywed yn aml am y barnwr yn dod at ddiwedd yr achos. Ac efallai bod pawb yn aros am y penderfyniad. Efallai fydd na ddedfryd. Efallai fydd na ryddhau. Ac o dro i dro, ceir clywed sut mae un yn cael ei glirio'n llwyr o eogrwydd, ond hefyd efallai, oherwydd y cam yma wedi brofi, yn cael iawndal.
I ni'n clywed hynny o dro gan y barnwr. Mae e'n barnu bod rhywun wedi cael cam ac ei bod nhw yn heiddi iawn dal, rhyw arian i wneud i fyny am ei colled. Ac felly mae'r heini oedd yn yr achos llys, falle am un adeg yn meddwl bod nhw'n mynd i cael eu cosbi, ond yna, na, chi ddim yn mynd i cael eich cosbi, chi'n mynd i cael eich gwobrwyo, i chi'n mynd i cael eich arian yn ôl. Tro arall, mae rhywun yn y llys am yr barnwr yn creu, fe ddaw datganiad o euogrwydd ac yna ceir y ddedfryd. Beth fydd y gosb ddyledus? Ond ydyw yn amrywio, mae'n gallu bod felly, ydyw e? Ambell waith mae rhywun yn cael dedfryd o flynyddoedd yn y carchar, neu rhyw ddirwy, tro arall lle mae rhywun yn cael iawn dal, a mae'r barnwr yn barnu. Wel, yma ni'n darllen am farn yr Iesu, ond am farn rhyfeddol yw hon, mor wahanol i feddylfryd y byd. Gwrandewch ar y farn. I siŵr bydd y llawer o bobl yn y byd yn darllen y geiriau yma, ddim yn ei ddeall ar Iesu a ddywedodd i farn y deithim i'r byd hwn, fel, a gwrand mae'n swnio'n od, ond fel y gwelau y rhai nid ydynt yn gweled, ac yr elau'r rhai sydd yn gweled yn ddeillion. Y bydd yr rhai sydd ddim yn gallu gweld, fel y gŵr dall yn dod i weld, ond yr rhai sy'n gallu gweld, mynd yn ddall. Wel, am wobr, am farn rhi, mae mor gadarnhaol, y byddai'r dall yn cael gweld. Wel, cafodd y dyn dall yma olwg, do, yn sicr, corfforol, do, fe gafodd ei lyged e weld pethau o'r newydd, ond hefyd i ni'n deall e gafodd e olwg ysbrydol. A dyma yw'r brif neges yma. Y newyddion yn sicr, newyddion da o lawenydd mawr. Dyma beth sydd fan hyn, bod y sawl sydd yn ddall, ond yn arbennig, sylwch, y pwyslais yw hyn, y sawl sydd yn ymwybodol o'i dallineb, yn ysbrydol felly. Dyma'r wobr, dyma'r farn, fe fydd yr rhai sydd yn ymwybodol o'i dallineb, yn cael y wobr yma, y rhodd yma, o cael gweld. Y rhai sydd yn ddall, ond sylwch, sydd yn ymwybodol ohono fe. Y rhai sydd yn ddall i wirioneddau Duw, yr Efengil, yn ddall i bwrpas dyn yn y byd. Efallai bod yna rhywun sydd yn gwrando, ac efallai yn ymwybodol o'i dallineb nhw. Nid fel y byd ddim yn sylweddoli bod nhw'n ddall, nid fel y crefyddol ac yn meddwl bod nhw'n gwybod. Ddim yn sôn dan nhw nawr, ni'n sôn am rhai sydd ddim yn gwybod, sydd ddim yn deall, sydd yn ddall, ond maen nhw'n dechrau meddwl, beth yw'r pwrpas? Beth yw'r gwir? Efallai bod nhw'n meddwl, pwy sydd yn gwybod y gwirionedd? I ni'n clywed am gryfyddau ar dros y byd a llywodraethau yn dyrchafu pob crefydd, achos dyna yw'r peth y dyddiau yma, dyrchafu popeth, peidio beirniadu dim un crefydd, mae pawb yn cyrraedd y nefoedd, os na nefoedd, ond nid dyna neges y byd, ac mae e'n peri dryswch, ond yw e, ac efallai bod yna rhai yn teimlo, dwi ddim yn teimlo bod hwnna'n iawn, ond dwi ddim yn gwybod beth sydd yn iawn. Efallai bod nhw'n gwybod i bod nhw'n ddall, ond ddim yn gwybod beth i wneud am y peth, a mae'n peri dryswch. Maen nhw'n dychryn efallai bod yna ofn arnyn nhw. Maen nhw'n ddall i bwrpas dyn yn y byd. Maen nhw'n dechrau eistedd lawr a meddwl, pam ydw i yma? Oes na fwy i fywyd, ond dyn nhw ddim yn gwybod beth yw i pwrpas nhw mewn bywyd. Ai cael swydd well yw'r pwrpas bywyd? Ai cael plant? Neu helpu cymdeithas? Beth yw pwrpas bywyd? Beth yw pwrpas pawb yn y byd? Ac efallai bod nhw'n dechrau gofyn, ond ddim yn gwybod yr ateb. Falle bod nhw'n edrych ar fyd natur a maen nhw'n gwrando ar y gwyddonwyr yn dweud mae damwain a hap oedd y cyfan. Rhyw ffrwydriad. Ac yna maen nhw'n meddwl sut gall ffrwydriad creu byd fel hon? Sut wrth edrych ar flodyn? Edrychwch ar flodyn. Falle dyna'r enghraifft gorau posib. Dydw i ddim yn gwybod enwau blodau ddigonol, ond allai ddweud hyn wrthoch chi, pan ych chi'n edrych ar flodyn ac yn aroglu'r blodyn, mae yna rhywbeth yno i chi'n dweud sut gall unrhyw un feddwl nad oes na ddiw. Ond efallai bod yna rhai yn y byd nawr sy'n dechrau gofyn wrth edrych ar flodyn, wrth edrych ar y lliwiau, a'r siapiau, a'r arogl sydd yn dod o'r blodau yma, ac yna maen nhw'n dechrau meddwl sut gall hwn ddod o ryw hap a damwain a ffrwydriad.
A maen nhw ddim yn gwybod, a dyn nhw ddim yn deall, a maen nhw'n meddwl am Dduw, a dyn nhw ddim yn gallu gweithio hwnna mas, ac maen nhw mewn penbleth, ac maen nhw mewn dryswch. Mae'n rhai falle'n dechrau meddwl, sut fedrai blesio Duw? Maen nhw'n ddall i gyfiawnhad trwy'r Iesu. Dyn nhw ddim yn gwybod ar Efengil. Dydyn nhw ddim wedi clywed fod yr Iesu wedi dod i wneud popeth yn ei lle nhw. Maen nhw'n ddall iddo fe. Maen nhw eisiau plesio Duw. Falle maen nhw wedi dod o'r Duw. Rhaid bod na Dduw. A rhaid bod na dragwyddoldeb. Achos os nhw wedi dechrau meddwl y cwestiwn yma, fel plant yn meddwl fel hyn, pryd oedd amser wedi dechrau? Mae'n perich meddwl chi ffrwydro'n diwe, neu mynd mas mewn llong ofod, a mynd allan i'r lleiad ac yn bellach, a bryd mae'r gofod yn dod i ben. Ac mae rhywun yn dweud, mae yna rhywbeth arall, a chi'n mynd i rhyw faes arall, ond pryd mae hwnna'n dod i ben? A mae'n peri dryswch. Ac yna chi wedi meddwl, rhaid bod na Dduw, ond dwi ddim yn deall. Ond sut fedrai plesio'r Duw yna? Falle bod nhw wedi trio i gorau i wella ei hunan, fod yn fwy cryfyddol, mynd allan i'r trydydd byd i helpu'r tlawd. Neu falle helpu'r tlawd ar stepau'r ein drws ni. Ac yn dweud, a maen nhw'n trio mwyn plesio di, mwyn teimlo'n well yn ddynt ei hunan. Ond maen nhw'n ddall bod yr Iesu wedi dod i agor y ffordd iddyn nhw fod yn blant iddyn. Maen nhw'n does dim clem dyn nhw am yr Efengil. Yn ddall i sancteiddrwydd ac i lendid ac i byrdeb. Maen nhw'n ddall i'r llawenydd sydd i'w gael i deulu Duw, i blant yr arglwydd, i ddefaid ei borfa. Dydyn nhw ddim yn ymwybodol o'r cyfan. Mae baich bywyd yn ormod iddynt. Does dim llawenydd yr Efengil yna, ac maen nhw'n ddall i'r cyfan, ond efallai bod nhw'n dechrau dod yn ymwybodol. Wel, dyma daeth yr Iesu i'r byd i wneud, goleini'r byd. O fe ddaeth yr Iesu i wneud y pethau yma, i oleio'r ffordd, i beri y gall yr rhain weld, yr rhai dall yma. Dyma yw goleini'r byd. Fe ddaeth Iesu Grist mwyn goleio'r ffordd i'r dall. I'r rhai sydd yn gwybod i bod nhw'n ddall. I ddeall ac i dderbyn o'r iachawdwriaeth sydd yng Nghrist. Fe ddaeth Iesu Grist i'r pwrpas yma, mwyn dangos i'r rhain, mae'r unig ffordd i gyrraedd y nefoedd a cael iachawdwriaeth ac i cael pwrpas bywyd ar y ddaear yma, yw trwy'r Iesu, ac iddo fe ddarparu'r cyfan. Ond mae Iesu wedi dod i oleio i ddangos iddyn nhw hyn, fel y gall y sawl sydd mewn tywyllwch pechod, anghrediniaeth ac anwybodaeth o'r gwirionedd dod i weld ac i ddeall, fel y gall yr rhain dod i gofleidio yr Efengil. Ond nid oes na gobaith yma. Gobaith i'r sawl sydd yn ymwybodol o'i cyflwr. Mae yna rhywbeth cyffroes ond oes na yn yr adnod yma, achos be mae'n dweud yw hyn. I'r rhai sydd yn dechrau teimlo'r faich, i'r rhai sydd yn dechrau gofyn, i'r rhai sydd yn gweld bod nhw ddim yn gallu gweld, i'r rhai sydd yn gweld i bod nhw'n ddall, i'r rhai sydd mewn dryswch, ond maen nhw am wybod, maen nhw'n gwybod ble maen nhw arni, maen nhw'n gwybod bod nhw ddim yn deall. Trwy ras fod yr Ysbryd Glân wedi dechrau agor eu llygaid nhw mwyn iddyn nhw weld eu pechod yn gyntaf, bod nhw wedi gweld, bod nhw'n dechrau gweld bod nhw'n dod yn fyr o ogonion Duw, ond ddim yn gwybod sut i ddelio gyda'r peth. Yr rhai mae'r Ysbryd Glân wedi peri iddynt weld eu hangen am weredwr ac i'w hachub o'r fath gyflwr. Felly, yr addewid mae'r Iesu wedi dweud wrthyn nhw yw hyn. A'r Iesu addewedodd, i farn y deithim i'r byd hwn fel y gwelai'r rhai nid ydynt yn gweled. Dyna i chi gysur, os oes na rhywun sydd yn gwrando. Mae'r Iesu wedi dod i farnu, ond y farn fan hyn yw gwobr, rhodd, bendith. Mae yna rhywbeth fan hyn i chi sydd ddim yn deall.
I chi sydd yn rhy wan i wneud unrhyw beth. I chi sydd yn llawn pechod. I chi sydd yn gweld efallai bod euogrwydd pechod wedi dod drostoch chi ac bod chi'n teimlo'r euogrwydd ac yn teimlo nad oes gobaith i rywun fel chi. Falle i'r rhai sydd wedi bod yn grefyddol, ei magu ar aelwydydd crefyddol, ond wedi mynd am flynyddoedd i'r byd ac yna o'r diwedd yn dod i weld bryntni ei penderfyniadau ac yn teimlo does dim gobaith ac i chi'n teimlo bod chi mewn carchar tywyllt, ond dyna i ni'n dweud hyn. Dyma be mae'r Iesu wedi dweud, fe ddes i farnu, ond nid i'ch barnu chi condemniad, mae yna obaith fan hyn, gobaith i'r rhai sydd heb obaith. Os i chi'n teimlo'n anobeithiol, yna chi o'r rhai mwyaf gobeithiol yn yr holl fyd. Does dim lle mwy bendithiol i fod nac i deimlo yr anobaith o'r mwyaf. Achos beth mae'r Iesu wedi dweud, i farn y deuthum i'r byd hwn, fel i'r pwrpas yma, fel y gwelai'r rhai, nid ydynt yn gweled. O, byddwch chi'n cario ymlaen i wrando. Eich gobaith chi yw yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'ch gobaith chi. Rwy'n gydewch ni symud ymlaen. Fe ddaeth i gosbi hefyd. Mi eisiau ni gofio hyn. Yn sicr y mae barn yr Iesu yn farn ddeiblyg. Yma yn sicr i ni'n gweld cyfiawnder Crist, mae hwnna'n sicr, cyfiawn yw yr Iesu ym mhob ystyr y gair, i ni wedi gweld yn barod ei drigaredd, ond fe ddangosod ei drigaredd mewn modd cyfiawn yn do. Dyw ei drigaredd ddim yn anheg, ddim yn anghyfiawn, mae ei drigaredd wastad yn gyfiawn. Mwyn maddau ein pechodau, mwyn gwneud y dall, i weld yn ysbrydol, mwyn gwneud i'r rhai sydd yn ymwybodol o'i pechod i deimlo bendithion iachawdwriaeth, mae'r Iesu wedi dod ac mae wedi dangos trigaredd, ond fe wnaeth hyn mewn modd cyfiawn. Mwyn maddau, mwyn dangos trigaredd, mwyn rhoi golwg i'r dall, fe fodlonodd yr Iesu holl o ddynion y tad, fe gyflawnodd gyfraith yn llwyr yn ein lle ni, fe dalodd pris yn llawn, ac fe gymerodd ein cosb ar y groes. Felly os yna rhai sydd yn gwrando yn teimlo euogrwydd, blynyddoedd o difaterwch, wel, mae'r Iesu'n dweud, fe ddes i gymryd eich pechod chi, y blynyddoedd o ddifaterwch ar y groes, i'w gosod ar y groes. Dyna pam des i. Ac felly ceir y farn, mae yn gwobrwyo y sawl sydd yn gweld ei hangen. Dyna pam y dath y sawl a welodd mawredd Crist yn cyflawni popeth angenreidiol. Dyna be mae'n gwobrwyo, ond sylwch hwn, ond hefyd can weld ei gyfiawnder, mae e'n gyfiawn yn ei drigaredd, mae e wedi bodloni y cyfiawnder y tad yn peri fod y dall yn cael gweld, does dim anhegwch, mae popeth yn gywir, ond sylwch hwn, mae'n ei gyfiawnder yn yr ailfen hon hefyd, adnod 39 eto, a'r Iesu a ddywedodd i farn y deithum i'r byd hwn, fel y gwela'r rhai, nid ydyn yn gweled, ond sylwch, ac yr elai'r rhai sydd yn gweled yn ddeillio. Pa mae'n golygu y sawl sydd yn gweled? Be mae'n olygu hwn? Y sawl sydd yn meddwl ei bod yn gweld. Y bydd y rhai hynny yn mynd yn ddall. Wel, maen nhw'n ddall yn barod. Ond fe fydden nhw'n cael ei datgan yn gyfreithiol ddall. Hyd tragwyddoldeb. Y sawl sydd yn meddwl ei bod yn deall. Y sawl sydd yn meddwl ei bod yn deall ac yn gwybod y cyfan sydd angen i wybod. Yna oedd y Phariseiaid, roedd y Phariseiaid, y crefyddol, yn meddwl ac yn credu, heb gwestiwn, ei bod nhw yn gwybod popeth oedd angen i wybod, deall popeth oedd angen ei ddeall, yn meddwl ei bod wedi gweithio popeth allan, sydd angen i ystyried, meddyliodd y Phariseiaid ei bod wedi derbyn holl wybodaeth o Dduw ac roedd ei angen. Gael mae nhw oedd bobl Dduw. Ac mae nhw oedd fod i arwain eraill y deillion. Ac mae nid nhw oedd yn ddall. Dyna oedd nhw wir yn ei gredu. Roedden nhw'n credu bod pawb arall yn ddall, ond bod nhw yn gallu gweld
ac yn gallu deall pob dim. Ond y farn oedd y byddai'r rhain sydd yn llawn hyder a llawn balchder a llawn sicrwydd ei bod nhw'n deall ac yn gallu gweld ac yn meddwl ei bod nhw'n iawn, y byddai'r rhain yn cael ei datgan nawr i fod yn gyfreithiol ddall. Y byddai calonnau yn caledu tuag at yr efengil a tuag at y goleuni. Y bydd rhain yn galed tuag at y gwirionedd. Byddant yn cael ei gwahanu yn llwyr o'r goleuni. Dyna beth mae'r Iesu'n dweud, i'r pwrpas yma y dath i farnu. Y byddai yn barnu. Y bydd yr rhai sydd yn meddwl ei bod yn gwybod yn cael dallineb llwyr, tragwyddol. Y rhai sy'n meddwl ei bod nhw'n iawn. Y rhai sydd heb weld difrifoldeb eu pechod, yr rhain, doedd rhain ddim wedi gweld eu pechod, doedden nhw ddim yn gwybod beth oedd argyhoeddiad o bechod, doedden nhw ddim yn gwybod beth oedd y profiad o weld ei bod wedi dod yn fyr o ogoniant Duw, yr oedd rhain yn meddwl o'i plentyndod, ei bod nhw'n eitha da ac yn gwella bob dydd, ac yna pan yn dod yn Phariseaid, yn arweinwyr crefyddol, ei bod nhw wedi cyrraedd y top, ac mae nhw oedd yr rhai oedd yn gallu gweld a deall pob dim ac fe fi Duw yn ei croesawu nhw i'r nefoedd. Doedden nhw ddim yn gwybod dim byd am argyhoeddiad o'i pechod. Y rhai yma sydd methu gweld mai trwy Grist ac ef yn unig gellir cael heddwch a Duw am addeuant pechodau. Doedd rheini ddim wedi deall yr efengil. Ac mae ei cyflwr i weld yn gliriach yn adnod 40. Mae adnod 40, ond mae'n ategu, mae'n ychwanegu at y darlun eglur sydd yno'n barod. Adnod 40. A rhai o'r Phariseaid a oedd gydag ef a glywsant y pethau hyn, ac a ddywedasant wrtho, ydym ninnau hefyd yn ddeillion. Nawr, fi'n siŵr allwch chi ddarllen y geiriau yna gyda tonau gwahanol. Byddwn yr rhai yn llawn dirmig ac yn chwerthin. Ydym ninnau hefyd yn ddeillion? Wyt ti'n meddwl fy mod i yn ddall? Wyt ti'n gwybod pwy ydw i? Ond nid yna falle bydd yr rhai, falle rhai di dweud fel hyn. Ydym ninnau hefyd yn ddeillion ac wedi gwylltio'n ffyrnig? Ti yn honni nad ydw i'n Gristion? O, ni'n clywed hyn gormod yn dydyn ni. Ond nid yw e fel na trwy ddrama mae wedi bod ers 1994. Ewch i 10 mlynedd o 1994, 1914, 1924, 1934. Ewch i, petai modd i ni fynd nôl i Gapeli Cymru. Ac ewch i mewn i'r cynulleidfaoedd a'r capeli'n orlawn. Ond y broblem oedd, yr efengil wedi dechrau gwanhau, yr oedd na gau a thrawiaeth wedi dod mewn i'r eglwys, y diwygiad. Ac yna chi'n edrych ar 1944, 1954, ac i ni'n gweld nawr, yr gau a thrawiaeth yma, rhyddfrydiaeth yn dod mewn, dod ddim yn credu mewn dim byd o'r efengil, ac yna capeli'n llawn, cymanfaoedd canu yn orlawn, canu cemennau Williams Pantycelyn, mi dafla maich oedd i ar fy ngwar o'r deimlo dwyfoloes, ond oedd yr rhain oedd yn canu erioed wedi cyteimlo euogrwydd fel mynyddoedd byd. Doedden nhw erioed wedi clywed am bechod, ac beth chi'n pwyntio at y linell yna, fyddwn nhw'n dweud, ti'n galw fi'n bechadur? A fi'n mynd i'r capel trwy fy mywyd i? Dwi ddim yn yr ysgol Sul. Sut fedri di ddweud nad ydw i'n Gristion? Ac yna dowch i 1964, 1974, 1984, a beth ddigwyddodd? Fe nath yr eglwysi rhyddfrydol yna wacau'r capeli, nes bod pawb wedi gadael y capeli, ond beth ddigwyddodd? Dath pobl mewn oedd yn canu rhyw gyndeio am bach pitw i blant. Ac yn ei sioe i blant ac yn galw yn efengyledd ac yn dweud oedd bawb dowch i'r blaen a chredwch yng Nghrist, ewch i'r dafarn sim otsam na, gewch chi gyd fyw sim otsam y sabath, cyn belled mae Iesu i'ch gwaredwr chi, ac me fydd na rhyw freichiau mawr llydan yn croesawu pawb i'r gorlan, sim ots eich proffes chi, ac yna i chi'n troi rownd ac i chi'n dweud, ydyn ninnau yn deillion?
Pwy wyt ti ddweud ein bod ni yn ddall? I ni wedi gwneud proffes. I ni wedi mynd i'r capel erioed. Dwi yn pregethu, dwi yn tystiolaethu, ac i chi gweld yn dydych chi. Sut dyle'r saint bihafio? Sut wnaethoch chi ymateb? Pan darllenwch chi, glywswch chi, ydym ni'n ei hefyd yn ddeillion. Oni byddai'r saint yn chwilio i cylonau. Dwi'n gobeithio os ych chi'n Gristion yma heddi. Nid eich bod chi'n cwestiynu eich iachawdwriaeth, ond eich chi'n gofyn, dwed dy fod yn ei eglur clir. Oni ddyle fod, diolch am ein atgoffa ni chwilio'n calonau ni, ein bod ni wedi deall ar y fengil. Dwi'n gwybod fy mod i'n pwyso ar yr Iesu. Dwi'n gwybod fy mod i wedi derbyn maddeuant pechodau. Ond, Dduw, helpa fi, dwed eto wrthai, atgoffa fi, terd ag agosat o fi, mynwesa fi, dwed y fod yn eiddo i mi. Dwi ddim am fod fel yr hygrythwyr, dwi ddim am fod fel y phariseiaid, dwi ddim am cael proffes wag, dwi ddim am cyrraedd y diwrnod ofnadw hynny, ac fy mod i ddim pwyso ar fy ngweithredoedd efengylau ddi. Dwi ddim eisiau hynny. Dwi eisiau gwybod ti yw pob dim i mi o arglwydd. Ar arglwydd Iesu Grist yw fy iachawdwriaeth, ac dwi am fyw i dogoneddi di. Nid dyna iaith y saint. Efallai fydd yn dawel, efallai fydd yn uchel, ond fe fydd yn dweud hyn. Fe fydd ddim yn dweud, pam wyt ti'n cwestiynu fy mroffes i? Dwi wastad wedi rhyfeddu. Pan mae yna bobl yn dod fyny'n ffyrnig ac yn cwestiynu, chi'n cwestiynu'n proffes ni? Fe fydd y saint yn dweud, arglwydd, dwed wrthai unwaith eto, dwi am wybod yn ddyddiol. Dwi'n gwybod fy mod i'n blentyn i ti trwy Grist, a dwi'n pwyso'r Grist, ond dwed y fod yn eiddo i mi. Dwi ddim am fod fel y phariseiaid, na fydd y neb yn dweud hyn, ydym ninnau hefyd yn ddeillion. Beth? Yr wyt yn mentro'n cwestiynu ni sydd yn arweinwyr crefyddol, sydd wedi dilyn y traddodiadau, ni sydd yn fawr ein parch o fewn ein cylchoedd crefyddol, o fewn ein cymdeithas ni, i ddweud fy mod i yn ddall. Mae yna lawer yn ymateb felly heddi yn does. Yn sicr o blith y crefyddol, beth fi? Dwi wedi bod yn aelod erioed o eglwys ffyddlon. Dwi wedi mynychu'n ffyddlon. Fi? Ti'n cwestiynu fi? Pan dwi wedi helpu yn yr eglwys, dwi'n tystiolaethu hyd yn oed. Gwrandewch ar adnod 41. Yr Iesu a ddywedodd wrthynt, pe deillion fyddech, ni byddai arnoch bechod. Petai chi wedi gweld eich bod chi'n ddall. Byddech chi ddim yn eog o'r pechod yma. Eithir y nawr meddwch chi, ydym ni yn gweled am hynny. Mae eich pechod yn aros. Chi'n gwybod beth, mae sut wnaethoch chi ymateb i'r cwestiwn mor bwysig ond yw e? Mae sut i chi'n ymateb i bregethu'r efengil mor bwysig. Os yw yn corddi, os yw yn ffyrnigo, dyma'r ofn. Efallai mae cychwyn ar waith iachawdwriaeth yw e, mae yna beryg ond oes mae cychwyn ar galedu'r calon yw e. Dyna'r ofn sydd gen i, ni'n byw mewn dyddiau trychu'n nebys i'r ffydd efengyloedd. Ac os na fydd yr arglwydd yn ymweld â ni mewn diwygiad, mae yn edrych yn ddi ar y safle, ar y dystiolaeth yn ein gwlad ni. Ac y mwyaf mae'r efengil, wir efengil yn cael ei thawelu, mae yn frawychus. Sut wnaethoch chi ymateb i'r cwestiwn? Y gobaith yw os chi'n blentyn i Dduw, mi fyddech chi wedi dweud, Dduw, dwed y fod yn eiddo i mi. Ond os ych chi'n ffyrnigo, mae yna le i gwestiynu yn does. Mae rhaid bod yna. Fedra i ddim gweld unrhyw beth arall. Fedra i ddim pregethu unrhyw beth arall. Achos o beth dwi'n ei weld o sil i sil, mae dyma yw'r neges. Dyma yw'r neges. Ar bwy chi'n pwyso? Yr oedd y crefyddol mor stwbwrn, mor ystyfnig, gwelsant ei hunan mor ddoeth, doedd dim angen goleuor nyn nhw,
ceiant ei llygaid a'i clistiau, gwrthodant wrando, gwrthodant rhoi glist, chwarae teg unrhyw ystyriaeth i'r gwir efengyl. Maen nhw'n hoffi efengyl arall, llefydd sydd yn cydniadau bydolrwydd. O ie, Phariseiaid, mi fydden nhw'n hoffi elfennau eraill o'r crefydd, cyn belled bod yna le i'w traddodiadau a'i balchder, ond nid dyna hanes yr eglwys. Ac mae pobl yn cael clistiau. Dwi ddim eisiau gwrando. Roedd rhain yn credu yn sicr ei bod nhw'n iawn. Ond am bechod, a grandewch am farn oedd arnynt, am farn. Mae'n driennus ond yw e. Mae'r farn yn un erchill, ond mae'r farn hefyd yn hyfryd yma. Mae yna obaith mewn un adnod, i ni'n sôn am farn yma, pregethu ar farn yn gallu bod yn rhywbeth anodd, mae'n rhywbeth brawychus, mae'n rhywbeth tragwyddol, dwi ddim yn hawdd. Ond mewn un adnod i ni'n clywed i'r rhai sydd yn meddwl, llawn balchder, yn mynd am ryw reolau bach pitw diwerth, heb weld y gwir ddarlun, yr Iesu, dwi ddim o Dduw, mae e wedi achau ar y sabot. Dyna'r math, maen nhw'n grefyddol, mae'r iaith ganddyn nhw, ond doedden nhw ddim wedi deall na, doedden nhw ddim yn adnabod yr Iesu, roedden nhw'n ei gysau roedden nhw'n ei wrthod a'i ddisgyblion, ond fan hyn dyma'r farn a'r rhain yw hyn, rydych chi'n ddall, ond chi ddim yn ei weld chi'n meddwl bod chi'n gweld, ond ydych chi ddim, ond nawr dwi'n mynd i ddatgan be fyddwch chi'n ddall i tragwyddoldeb, ond dyma'r gobaith. I'r rhai sydd yn ddall ac yn gweld ei bod nhw'n ddall. Yr addewid yw fe gewch chi weld. A sut gewch chi weld? Wel, dewch at Grist. Fe fydd yn neud iachad. Fe fydd yn iachau llygaid eich enaid chi. Fe fydd eich enaid yn gallu gweld. Mae Iesu Grist yn unig yw'r ffordd i'r nefoedd. Iddo fe gyflawni'r gyfraith yn llwyr yn eich lle. Fyddwch chi'n gweld hynny. Cyn doeddech chi ddim yn ei weld ddim yn ei ddeall iawn, roeddech chi'n gwybod bod rhywbeth o'i le, ond dyma'r addewid i chi, mae'n obaith, trwy waith yr ysbryd glân, fe fydd yn eich goleuo chi. I ni methu esbonio fe'n well na hynny, mae'n digwydd, mae'n wyrth, mae'n ddirgelwch, ond dyma beth sy'n dod, wrth ddod at y groes, wrth ddod at yr Iesu, mae'r llygaid yn cael ei hagor, ac i chi'n cael gweld Iesu Grist, ac i chi'n deall, mae e wedi cyflawni popeth yn fy lle fi, mae e wedi cadw'r gyfraith yn fy lle, mae wedi cymryd y gosb yn fy lle, ac fe ddangosodd ar y groes, mae fe yw mab Duw, fe atgyfododd o'r bedd ar y trydydd dydd. Ac mae'n maddau chi'r cyfan. Ac mae'n eich gwneud chi'n blentyn i Dduw. Dyna i chi wobr. Dyna chi farn. Mae ble chi arni? A Iesu Grist yw popeth i chi. A yw yn bopeth. Sut i chi'n ymateb? Mae yna adnod yn Psalm 119. Adnod 33, grandewch ar hwn. Ond dyma iaith y Cristion, dysgu mi o arglwydd, ffordd y ddeddfau. Hyd yn oed ar ôl 20 mlynedd o broffes, fe fydd yr iaith yna dal yna, dwed y fod yn eiddo i mi dysgu mi o arglwydd ffordd y ddeddfau. Bydd yna rai yn cymeryd cysur. Cymerwch gobaith o air Duw. Fe ddaeth i wobrwyo rhai fel chi. Yn eich baich, yn eich eogrwydd, dewch at y groes. Ac wrth ddod at y groes, trwy ras, fe cewch weld yr un perffaith, oen Duw, goleuni'r byd, ac fe fydd yn cymryd eich baich. Fe fydd yn eich golchi'n llwyr lan yn ei waed. Fe fydd yn peri eich llygaid eich enaid i weld, i ddeall, i gofleidio'r mab ar y fengil. Ac fe fydd yn rhoi llawenydd yn eich calon. Dyna'r neges yr efengil. Sut i chi'n ymateb i'r efengil? Dyna'r cwestiwn, mae'r ymateb mor bwysig. Na fydd yna ymateb gostyngedig, nid un llawn balchder, nid un dweud pwy wyt ti gwestiynu fi, ond i ddod at Grist, a'r eingliniau, a chyffesu popeth ger ei fron, a phwyso'n llwyr arno ef. A'r Iesu a ddywedodd, i farn y deithim i'r byd hwn, fel y gwelai'r rhai nid ydynt yn gweled, ac yr elai'r rhai sydd yn gweled yn ddeillion. Gadewch i ni weddio.
O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist ac yn diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, am yr addewid o Dduw, i'r rhai sydd yn drwm llwythog yn teimlo'r pwysau pechod fel euogrwydd byd. I ni'n gweddio Dduw y bydd dy ras, dy law di ar waith, llawn gras, llawn trigaredd, llawn piti o Dduw i'r rhai sydd yn dod, yn llusgo'i traed hyd yn oed a droed y groes. O Dduw, tyrd, trwy dy ysbryd, arwain y neidiau nawr a droed y groes. Peri y bydd ei llygaid eu heneidiau yn cael gweld o'r newydd gogoniant yr arglwydd Iesu Grist ar y groes, ac y byddant yn gallu ei gofleidio fel ei gwaredwr a'i harglwydd. Tyrd, gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn un o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen i'n gwasanaeth, gadewch i ni ganu emyn rhif 179. Mae carchar orion angau yn dianc o'i cadwynau a'r ffordd yn olau dros y bryn o ddymder glyn gofidiau. 179 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd wedi ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth